Nyob zoo kwv tij Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog Muaj Koob Xeem Laus nyob xeev Xeem Las teb chaws Nyab Laj. Ntawm no kuv hais los mus txog rau peb cov neeg ntseeg, hais rau ib tsoom Hmoob thoob plaws lub qab ntuj tsis hais qhov twg tsuas yog muaj peb Hmoob nyob. Tshwj xeeb tshaj plaws kuv hais los mus txog rau lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib uas muaj kev koob ntxhov los txog ntawm tsev neeg ntseeg. Niaj hnub nim no nej cov nyob teb chaws vam meej, nyob li teb chaws Amelikas, Fab Kis teb, uas ob lub teb chaws vam meej ko, xyov nej coj nej txoj kev ntseeg coj li cas, tab sis ob lub teb chaws ko kuv pom tau hais tias txawm yuav mus ntseeg thiab tsis ntseeg los yeej nyob ib yam li ntawd lawm, tsis muaj qhov kev cov nyom. Hais los txog rau ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog uas teb chaws Thaib, ua vim rau qhov hais tias tsooj nom tswv luag tsis pom zoo txoj kev ntseeg. Yog vim li cas? Tsooj nom tswv tsis hlub, niaj hnub muab ntiab mus rau qhov txhia qhov chaw, yog vim li cas? Hais rau peb tsoom Hmoob cov thoob plaws lub qab ntuj na, teb chaws Fab Kis, teb chaws Amelikas, uas nej cov ntseeg tswv, nej pab neeg ntseeg, nej niaj hnub hais txog tsooj nom tswv teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib uas tsis hlub peb Hmoob. Muab peb Hmoob caum rau qhov txhia qhov chaw. Qhov no tej zaum nej kuj nug tsis tau txog qhov tseeb ntawm pab neeg ntseeg nyob rau peb lub teb chaws no. Lub xub yog vim li cas nom tswv ho ua li ntawd rau lawv? Peb nyob peb lub teb chaws no nom tswv yeej hlub peb kawg. Nom tswv yeej tsis ua phem rau peb na. Tab sis peb ua tsis raws nom tswv txoj cai, nom tswv thiaj tau sawv coj los hais txoj cai. Thaum nom tswv sawv los hais txoj cai uas kom txhim kho coj kom raws txoj kev txoj cai raws li pab neeg ntseeg los vim yog lawv kwv lawv tawv, lawv tsis yuav nom tswv lus. Ces thaum ko kawg qhov nom tswv feem siv dag siv zog coj los quab yuam. Qhov no yog muab hais lub ntsiab, yog vim li cas? Lub ntsiab uas tsoom nom tswv tau ua li ntawd na, vim rau qhov tias cov ntseeg zoo kuj zoo tshaj plaws li os. Tab sis qhov kuv hais no kuv hais rau cov ntseeg tsis zoo xwb na. Cov ntseeg zoo ces nej ntseeg raws txoj kev txoj cai, nej cov xib hwb, cov txawj cov ntse nej yeej ntseeg raws txoj kev txoj cai na. Tab sis muaj ib ntau cov uas tseem tsis tau paub txog los ntseeg tsis raws kev raws cai lawm, nom tswv tsis pom zoo nom tswv thiaj ua. Yog li ntawd qhov nom tswv tau quab yuam txoj cai coj los hais no mas vim yog ua no na, vim yog nej cov tswv koj nej ntseeg, nej tsis tias ntseeg ntawm tus uas nej txoj cai ntseeg hais tias tsis ua neeb ua yaig, tsis ua dab qhuas xwb, kom nej tau zoo nyob, thov tus Vajtswv, tus Tswv tus Yexus uas los foom koob hmoov pab pov nej kom nej nyob dawb nyob huv. Nej ntseeg nej tsis ntseeg li no ne? Nej ntseeg hais tias nej mus ntseeg Tswv lawm, Tswv yuav nqis los muab teb chaws rau Hmoob nyob. Nej pom ib kob cua, ib qho ntub qeeg, ib qho av pob, ib qho huab tsaum xwb los nej tias zaum no Tswv nqis los tiag tiag. Zaum no ces tsoom pej xeem luag tus tsis paub qab taug hauv xov ces luag cia mus ntseeg, cia mus hais li ub li no lawm. Thaum no ces nej cov xib hwb, tus tsis paub kev paub cai ces coj cuaj laj pej xeem coj mus hawm li ub li no ua qog qees rau hauv zej hauv zos los kuj muaj, rau saum pem roob pem hav los kuj muaj. Ces qhov no tias nom tswv tsis pom zoo na. Nom tswv tsis xav kom nej mus ua ib tug neeg vwm. Tsam thaum kawg nej txom nyem es nom tswv yuav raug nyiaj poob nyiaj poob txiaj tuaj mus txhim kho nej lub neej dua. Qhov no nom tswv thiaj los hais kom nej tig rov qab los ua tus neeg zoo, tso nej txoj kev mus hawm li ub li no pem tej toj roob. Nej lo lus nej hais tsis yog, thov nej muab tshem pov tseg los thaum koj nej tsis ntseeg. Ces nej cav nej phab tias zaum no ces ntuj yuav kawg, ntiaj teb yuav kub hnyiab, Hmoob Vaj yuav los, Tswv Yexus yuav nqis no ces luag tsis pom zoo ne. Ces zaum no ces luag thiaj li tau siv txoj cai coj los. Quab yuam, yog nej cav nej ntaus, thaum no thiaj muaj qhov sib ntaus sib tua. Ces thaum no nej tsis paub, ces nej tias yog nom tswv tsis hlub nej, tab sis vim nej tsis pom nej txoj kev txhaum ne. Piv txwv twb tsis hais yog nom tswv, piv txwv li peb cov Hmoob xwb. Peb lub zej lub zos no muaj ib pab tswv ib pab ntxwg nyoog, ib pab ntseeg tswv ib pab tsis ntseeg. Peb twb tsis sib nkag lawm, muaj noj muaj haus tsis sib nkag li. Koj ua koj phab kuv ua kuv phab xwb. Peb yog ib tsob Hmoob uas tsuas yog peb, nej mus ntseeg uas nej tsis yuav pov koob yawm txwv lawm xwb. Nej mus ntseeg qhov koj los pov kom nej tsis muaj vij muaj nkeeg xwb. Ho peb mus ntseeg qhov no los peb ib txwm coj pov koob yawm txwv los ces peb coj pov koob yawm txwv txoj cai los, ces peb ntseeg qhov no. Ntseeg txoj kev twg los nws muaj nws qhov los pov peb txoj kev mob kev nkeeg. Qhov twg kuj yog lub ntuj lub teb xwb. Tab sis nej mus muab ntseeg no, nej hais tias yog ib qho ob qho los hais tias yog Vajtswv yuav los, Tswv Yexus yuav nqis los, ntiaj teb yuav kawg li ub no, Hmoob yuav muaj vaj li ub li no. Nej pab neeg ntseeg tias nej yuav tau mus ntuj ceeb tsheej nej tsis tuag, tsoom tsis ntseeg ces yuav tuag kawg li ub li no mus. No ces txog qhov no muab yeeb ncuab ces hais tsis sib haum qhov no ces koj ntiab kuv kuv ntiab koj tawm no. Tau nim no nej cov tswv nyob rau hauv zej hauv zos raug ntiab tawm li ub li no los vim yog hais lus tsis hum, nej khav nej phab xwb ne. Hais tsis hum cuab laj pej xeem, hais tsis hum cov nom cov tswv hauv zej hauv zos ko, vim yog cov luag tsis tau ntseeg ko. Ib txwm luag yeej coj txoj kev cai ntawm lub teb chaws ko los, pov koob yawm txwv los, ces luag yeej tsis hais txog Hmoob lub teb chaws, hais txog Yexus, hais txog ntuj yuav kawg teb yuav nphau los, tsis hais txog nej pab ntseeg Yexus yuav tuag, peb pab tsis ntseeg yuav ciaj, tsis hais li. Tsuas yog muaj nej tib pab uas cov tswv, nej mus ntseeg ko nej hais nej xwb ne. Ces qhov no tsis sib haum xeeb ces thaum koj ces nim no kawg sib ntiab no xwb. Koj ntseeg ces koj faim tawm mus nyob koj qhov twg, saib koj pab neeg ntseeg nyob twg ces tawm mus. Ces sib ntiab ces yog qhov no, sib tsim txom ces yog qhov no peb Hmoob. Vim tseg nej pab neeg ntseeg nyob hauv lub zej lub zos los nej tua nej phab xwb ne. Pawg no hais tsis hum tsis tau nej lawm. Nej ib tug neeg ntseeg koj hais ib qho los nej twb tsis muaj ib tug hais tias yuav los saib txoj cai saib puas hum tsis hum. Ib tug hais li ntawd mas tag nrho nej pawg neeg ntseeg koj mas hais tib lo lus xwb, thaum koj tes npau taws tuaj tes tag nrho zej zos tes laib tawm xwb. Ces qhov no tes yog qhov peb Hmoob peb sawv coj los ua yeeb ncuab, hais mus txog tom theem hlob, theem hlob tsis pab nej yog vim qhov no. Yog nej coj txawm raws txoj kev cai hauv zej hauv zos mas nom tswv yeej hlub nej ib yam, hlub peb ib yam. Tab sis vim ib qho ob qho los nej tias tswv yuav los, Hmoob yuav muaj vaj Hmoob, ntuj yuav kawg teb yuav nphau, lub ntiaj teb yuav kub hnyiab li ub li no, muaj tib koj cua tib qho ntuj qeeg ntuj nag, xob nag cua xwb los nej tias zaum no ces Vajtswv nqis los. Vim yog nej muab hais tshaj no, luag nom tswv luag tsis pom zoo nkauj qhov no ces luag thiaj tsim txom nej qhov no. Ces nej thaum no ces nej hais tias yog nom tswv tsim txom tsis hlub nej, nom tswv tsis tso cai. Cas Liên Hợp Quốc luag twb tso txoj cai los tu ntxauv twm zos ua cas luag ho txwv? Qhov no luag tsis txwv tiag, tab vim yog txoj cai nej ua tsis yog, mas luag thiaj ua no rau nej xwb. Nej twb tsis pom nej txoj kev txhaum ne, es nej pom luag txoj kev txhaum rau nej. Yog li ntawd pom zoo, luag ua twb tsis hum nej lawm mas nej yuav xav tias nej ua kuj tsis hum luag thiab. Nej yuav tsum ua qhov yog, ces nom tswv luag yeej tsis thab txog nej. Tab sis vim nej muab qhov no hais dhau, nej ntseeg los nej mus ntseeg kom raws kev raws cai. Kuv hais no kuv tsis hais noj leej twg nkauj tuav leej twg npe na. Cov ntseeg los cov paub tab paub cai uas coj raws txoj kev ntseeg kuv tsis hais na. Kuv hais no kuv tsuas yog hais rau cov uas tsis paub tab paub cai, uas mus muab ntseeg hais li ub li no, hais Hmoob yuav muaj vaj mus li ub li no los txog qhov no, luag nom tswv thiaj tsim txom nej yog li no. Nej xav kom nom tswv hlub nej, nej yuav tsum ntseeg kom zoo na. Kuv hais no kuv tsuas hais npaum no xwb, los twg tsis yog los thov zam txim, los yog los thov sawv daws muab khaws coj mus txhim kho kom peb Hmoob ib leeg txoj cai ib leeg los coj kom hum txoj kev cai nyob ntawm zej ntawm zos raws li txoj kev kwv tij Hmoob neej tsa, raws txoj kev cai nyob lub teb chaws ntawm koj, kom luag nom tswv thiaj hlub peb Hmoob. Kuv tsuas hais npaum no xwb, qhov twg tsis yog los thov sawv daws zam txim rau kuv, qhov twg yog los sawv daws coj mus khaws yuav. Ces sib ntsib dua na.